Pick up po. Pick up. Lalamove po. Pipick up po ako kay Jenny ang. Dadalhin po kayo no. Jasmine. Malabon. Apo Malabon. Doon na po ba yung bayad nito? Ay, hindi pala, bayad na pala. Okay, thank you po. Hello po, good morning, Lalamove po. Ay, ito yata. Kayo po ba ito, ma'am? Opo, nakagrab. Sige, ma'am, na lang po ako dito. Ayun lang kay ma'am. Ayan, yung nakakulay pula. Okay lang.